zokuqala zigqithi lilizwi lenkosi. Andizushumayela brother Sali, andikwazi nokushumayela. Ndima apha kuba udlule entweni ethi bendihamba naye sister Qumi. Enyaniso yeyoba ndiqondile asoze ndigeje. Ndabe ndinento ethi mhleze nizawusunderstanda siyi-sightsee, how are we feeling at this moment. Kuyifamily umama uXolweni, uThixo othandileyo, lithe lilizwi azisule inyembezi emehlweni. Thanda laa ndawo ithi izinto ezindala zidlule. Tutwini unondyebo wam lo odlulisele intambo kum xa ehlayo. Zange ke nangeminenye saxoxa ngaye ngemali yecawa. Wathi naxa esihla wazange waxoxwa ngam ngemali yecawa, ze kungaxoxwa nawe ngemali yecawa. Nangoku ndihle zange ndaxoxa ngemali yecawa because of ukuthetha kwakhe xa wayedlulisa incwadi. Kodwa eli lizwi lithi azesule uThixo inyembezi. uThixo usondele kwabantliziyo zityumkileyo. uThixo uyamphulula umntu wakhe. uMadlamini apha ugulile, zimtyile intlungu, enyamezele, kodwa ekufikeleleni kwexesha ethethana noThixo wakhe, wavumelana noThixo, bavumelana intoba izinto ezindala zidlule. Ngoku lixesha loba ujonge kwizinto ezintsha. Ndibamkhaya utsho apha. Ndibamkhaya utsho uthi apha masithethe loo nto. Ugqithile uzodwa kwizinto zeli lizwe. Waxoxile amatyala akhe noThixo wakhe. Kodwa ngoku izinto zakhe zisuke zantsha. Wasuseni ke amehlo enu entweni yokubana uThixo umthathe semncinci. Ebemncinci yes ngokwe-age, kodwa izinto uThixo ebembekele zona ukusuka okuzalweni kwakhe uzothi gangoku uzifezekisile. Yiyo loo nto uThixo emphumlisileyo, ngoba uphumle phezu kwamandla akhe. Azosule uThixo inyembezi. Ndiyathemba mama intoba nee-sisters intoba xa yengena kusasa asizukhala njengabantu abangenathemba. Asizukhala silibale intoba uThixo ebekhona, nangoku uThixo usekhona. And I believe into yokubana ekuncineni kwakhe uzodwa uncinile. Umpostile uPawulosi xa esithi kweli hlabathi siyancwina, ngoba kaloku into esihlangabezana nazo zinzima. Kodwa ngenye imini silangazelela ukwambathiswa, wambathisiwe uzodwa.